Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи», астудиаҿ Асҭанда Ҭырԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсуа қыҭақәа Бзыԥҭеи Мықәи аҽырҩратә ныҳәақәа мҩаԥыргеит. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат аихшьаалақәа ҟарҵеит. Анапылампыл аветеранцәа ртурнир хацыркуп. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат хыркәшоуп, ус анакәха, иаамҭоуп уи аихшьаала аҟаҵара. Ажәа лаҳҭап ачемпионат санаҵы уи иацклаԥшуаз Асида Саӷариаԥҳа. Ихыркәшахеит Аԥсны 24-тәи ашьапылампылтә чемпионат. Иазгәаҭатәуп Афон Ҿыцтәи акоманда хынтә Аԥсны ачемпионра ишаԥсахахьоу, иара сынтәагьы хадара зуаз акомандақәа ирхыԥхьаӡалан. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат аԥҟарақәа инарықәыршәаны аамза имҩаԥысуан, ишьақәгылан аикәшарақәа ҩбеи атурқәа жәбеи рыла. Турцыԥхьаӡа аицлабрақәа хәба алагалан. Афиналтә еицлабраҟны Афони Гагреи реиԥылара хыркәшахеит еиҭахарала, аха азеиԥш еихшьаалақәа рыла Афон Аԥсны ачемпионра иаԥсахеит. Урҭ риааира рыдырныҳәаларц Афон Ҿыц еиҿкаан аныҳәатә концерт. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Џьума Кәарцхиа иҳәеит сынтәатәи ачемпионат аҩаӡара шыҳаракыз, турцыԥхьаӡа аиԥыларақәа џьбараны ишымҩаԥысуаз. Ну, сегодня Афон стал чемпионом Абхазии. Он стал уже традиционно третьим разом чемпионом Абхазии стал. Но хотелось бы сказать, что сегодня до последнего тура решались места от третьего по первого. Поэтому все игры были напряженные. Я хотел бы поблагодарить в первую очередь все команды, которые участвовали в чемпионате Абхазии, за хороший уровень, за хорошие игры. Хотелось бы, чтобы зрители больше посещали на футбольные наши поля, стадионы. Иара убас афедерациа ахада аиааира згаз ашьапылампыласыҩцәа дрыдныҳәалеит, аҳамҭа хадагьы ранашьеит. Уи аҽны еицызгәарҭон аиааира мши ашьапылампыл асыҩцәа реихьӡареи. Дорогие болельщики наши, спасибо вам огромное за поддержку. Вы всегда были с нами рядом от Я до Я. Болели за нас так с душой и сердцем, что мы не имели права вас подвести. Спасибо афонцам, спасибо городу. С Днём Победы! Афон чемпион! Ашьапылампылтә клуб Афон ажәылаҩ Алмас Аҩардан хаҭала ачемпионат аҿы иҽаликааит. Афинал аҟны аҩбатәи ахәҭа аҽеиҩшамҭаз зегь зыӡбоз хымԥылк ҭаиршәит. Ака Зланбай подаёт, и я забиваю головой. Рица, Гудаута и Гагра. Очень сложные команды были в чемпионате. Нам было очень трудно, но мы всё равно своё добились. Аԥсны ахраҿагаразы ахәмаррақәа ирылагеит. Уи хацыркын Нарҭи Динамои реиԥылара ала. Ахәмарра хыркәшан 2:0 ҳәа Нарҭ аиааирала. Ампылқәа ҭадыршәит Дадын Чачхалиеи Гьаргь Шанааи. Аиааира амш иазкыз аҽырҩрақәеи аԥсуа жәлар рыхәмаррақәеи мҩаԥысит Мықәашҭа. Сынтәа ҿыцрақәас иалагало шәҳардыруеит анҵамҭаҿы. Сынтәатәи аныҳәа иалахәын Кәтол, Ҷлоу, Аӡҩыбжьа, Џьгьарда уҳәа ркомандақәа. Очамчыра араион ақыҭақәа акраамҭа ари аныҳәа рҽазыҟарҵон. Аиндаҭлара алагаанӡа асценаҿ иқәгылеит ашықәсаз иалкаахаз акәашаҩцәеи ашәаҳәаҩцәеи аспортсменцәеи. Ажәахә рыман Очамчыра араион анапхгара. Аицлабрақәа дрыхәаԥшуан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Акызаҵәык ҳазҟәаҵыз абри, уигь сара ус сгәы иаанагоит, аԥхьаҟа еиҭах ишьақәҳаргылап ҳәа, нас ажәлар раарыхра иабзоураны, ауаҩы иибаша ԥацхақәа гылан, ацәыргақәҵақәа ыҟан, аҿык иаҳцәажәеит, аха нас иааиуа ашықәсқәа иҵегьы ҳарҿыцып ҳәа абас агәаанагара ҳамоуп. Уи ауаҩы илакҭала ихәаԥшны ианеицәажәо, ианеихазгыло, акыраамҭа еибамбац анеибабо, ԥсышәа бзиак анеибырҳәо, ари ажәлар абри аиааира, ҳара ҳажәлар зегьы-зегьы еидызкылаз акоуп. Абри амҩа ҳазқәу хьаҵра ақәымкәа иҟаларц азыҳәа абарҭ аӡәы аныҳәақәа Аԥсны ахи аҵыхәеи амҩаԥгара иаҿуп, аԥхьаҟагьы иацҳҵоит акәымзар, иагҳархар ҟалаӡом. Ахәаԥшыҩцәа рҿаԥхьа ииасит аҽыбӷаҟаза Гурам Џьапуа дзыԥхьагылаз аҽцәа. Анаҩс аиндаҭларақәа ирылагеит. Актәи аҽырҩра Владислав Арӡынба игәалашәара иазкын, Инал Гәаланӡиа уаҟа ихатә ҽы солидный дақәтәаны актәи аҭыԥ ааникылеит. Инал Гәаланӡиа Аԥсны инарылукааша аҽыбӷаҟазацәа қәыԥшцәа дреиуоуп, Урыстәыла аиндаҭлараҟны иреиӷьу аҽыбӷаҟаза ҳәа ахьӡ даԥсахахьеит. Аҩбатәи аҭыԥ агеит шықәсык ари аспорт хы аҟны зҽазыҟазҵо Иналь Тхакунов. Аҽаԥшәма 10 шықәса инарзынаԥшуа аҽқәа иааӡоит, аха ари зынӡа иқәыԥшуп, ҩымчыбжьа роуп ԥышәас иамоу, иҳәоит иара. Аҽырҩра бзиан имҩаԥысит, ҳахьынӡазыҟаҵаз, аҩра ахьынӡаҳалшоз ҳҽазааҳҵан, иалшоз ҟанаҵеит аҽы. Ашьа цқьа злоу ҽуп, Адгәыр ихьӡуп, Ԥачалиа ижәлоуп, ҳаҩыза иоуп, ҳашьа иоуп, абри ҳамҭас исиҭеит иаахәан сынтәа. Азыҟаҵарагьы уамак амаӡам, иара сынтәа дагьықәымгылаӡац, ихәыҷуп зынӡа, абыржәы хышықәса абыржәы иахыҵит. Анаҩс Сергеи Багаԥшь ихьӡала аҽқәа дәықәҵан 1600 метра. Уаҟагьы Инал Гәаланӡиа иаԥызго дҟамлеит, дақәтәан Беслан Аԥҳазаа иҽы Вашерон. Ҽыла аҵәа игәыдҵараҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ргеит Кәтол, Ԥақәашь, Џьгьарда ркомандақәа. Афинал аҿы еиԥылеит Кәтолааи Ԥақәашьааи. Ахәмарҩцәа акыр рыҽԥыршәазаргьы Кәтолаа иаԥыргеит. Молодец! Аҽырҩрақәа рыбжьара иара убас имҩаԥган акьана ахалара, аимҵакьачара, ахаҳәршәра уҳәа жәлар рыспорт хәмаррақәа иреиуаз ахқәа рзы аиндаҭларақәа. Аҿар гәацԥыҳәала урҭ рхы рыладырхәуан, акыр рыбаҩ ласны рхы аадырԥшуан. Арҭ ахқәа рӡыргара ҵакыс иамоу далацәажәон аҿартә центр ГИОНС аиҳабы Даур Ҵәыџьба. Ҳәарада, сари жәытә хәмаррақәа аԥсуаа ҳабдуцәа иааргоз жәытәнатә аахыс, абри зегьы нас аҳаҭыр амырӡра, аҿар изызҳауа реимадара, абри зегьы дара ҳҵасқәа зегьы ҳаиднакылоит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Мықә ашҭа аиааира амш ныҳәа азгәаҭара аҭакԥхықәрала иазнеит. Еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҽқәа дәықәҵан, иара убас аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа мҩаԥган. Урҭ реиҿкаараҟны хышықәса инеишьҭаргыланы адгылара анаҭоит амобилтә еимадара Аҟәафон. Иазгәаҭатәуп амилаҭтә хәмаррақәа рыдгылара адагьы Аҟәафонаа ишаԥшьыргаз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡала аҽырҩраҟны иҷыдоу аԥаратә ҳамҭагьы. Аилахәыра Аҟәафон кыраамҭа иадгылоит абас иҟоу амилаҭ проектқәа, иаҳҳәап, аимҵакьачра. Уи ахәмарра, милаҭ хәмарра акыраамҭа Аԥсны аҭоурых аҿы иҟан, аха нас иаҳцәыӡит уи ахәмарра. Хымԥада, аҵакы даараӡа идууп абарҭ ҩызцәа апроектқәа ҳанадгыло, избанзар уи зегьы ҳара иаҳтәуп. Аимҵакьачара ахәмарра афинал аҟны инеит Аӡҩыбжьааи Кәтолааи ркомандақәа. Аӡҩыбжьатәи агәыԥ алахәыла Ераст Квираиа сынтәа раԥхьаӡа акәны дыхәмаруеит, аха аиааира агара дақәгәыӷуеит. Ахәмаррақәа абри аҩыза ҳамоуп, даара иаҳгәаԥхоит зегьы-зегьы, даара изамануп, афинал ахь ҳцәырҵит, актәи аҭыԥ азыҳәан Кәтолаа ҳрыцасуеит, ҳаиуеит ҳәа сгәы иаанаго. Кәтолаа рхаҭарнак Аслан Қәаранӡиа аԥышәа бзиа имоуп, излаиҳәо ала, ари ахәмарраҟны дара ркоманда иацназго маҷуп. Аимҵакьачара апрограмма ианаларҵа инаркны ихәмаруа арԥарацәа алоуп. Иҭахаз ранацәа раԥхьа схы рхәоит, иаҳзааргаз Аԥсны ицқьаӡа, иԥшӡаӡа ишҳамоу пату ақәҵаны иныҟәаҳгартә. Егьи аибашьцәа иаанхаз аинвалидцәа ҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ари аԥсуа ҵас иаҳахәмаруа, ари ҳабдуцәа, ҳабацәа иааргаз ҵасын. Ари кыр ҵуан дара хәмаруеижьҭеи, ҳара абыржәы иалагалан 4 шықәса ҵуеит ҳахәмаруеижьҭеи ара. Нас ԥшь-командак, хә-командак иахьыхәмаруеит. Иаҳа-иаҳа ицлап, иаҳа-иаҳа ибзиахап ҳәа соуп. Аицлабра афинал даара илахҿыхын, адгылаҩцәа рыбжьқәа ана-ара иуаҳауан. Аиааира геит Аӡҩыбжьа ркоманда. Аҵәа игәыдҵареи ҽыла ампыл асреи рыхәқәа рҿы ҩаԥхьа рҽалыркааит Кәтолаа. Акыр еиҿкааны, иманшәалан имҩаԥысит уҳәар ауеит аиааира амш иазкны Мықә ашҭа абжьыуаа рымчала еиҿкааз аспорт ныҳәа. Ашьапылампыл асыҩ, аиааира амш аҽны иҭахаз Кәтолтәи аибашьҩы Ҭенгиз Бганба ихьӡ зхыз атурнир мҩаԥысит иқыҭаҿы. Уа дыҟан ҳара ҳкорреспондент Асида Саӷариаԥҳа. Ауадаҩрақәа зхызгахьоу ақыҭа Кәтол иахьа аизҳара иаҿуп, анхацәа рҳәоу еиқәыршәаны ҭынч мҩа иануп. Аныҳәа азгәаҭо аибашьра аветеранцәеи ақыҭа ахадареи аҭыԥантәи ауааԥсыреи Кәтолаа рҵеицәа анышә иахьамадоу абаҟа иаҭааит. Ақыҭа ахадара раԥшьгарала араҟа еиҿкаахеит ашьапылампылтә еицлабра. Уажәшьҭа хәышықәсоуп традициала ари мҩаԥыргоижьҭеи. Ашьапылампылтә турнир азкуп згәыхҭәы иахьымӡаз хҩык аиаҳәшьцәа рашьазаҵә Леон иорден занашьоу Ҭенгиз Бганба игәаларшәара. Аԥсны аибашьра аҵыхәтәанынӡа зыԥсадгьыл ахьчараҿы аӷа иҿагылаз дыруаӡәкын, иара дызлаз агәыԥ Катран акәын. Аԥсны аныргоз аҽны цәыббра 30 рзы Ҭенгиз Очамчыра ақалақь аҟны ӷәӷәала дырхәит, уа иҿахҵәоит иԥсҭазаарагьы. Лымкаала аспорт згәы азыбылоз, ашьапылампыл асраҟны ажәылаҩ ипозициа аанызкылоз Ҭенгиз Бганба Ленинград аҳаирмчратә техникум далгахьан, иара дызлаз агәыԥ аҟны ицеибашьуаз иргәаладыршәоит иааирԥшуаз агәымшәара. Аибашьра иалагаанӡа агвардиаҿ даан. Аибашьра ианалага, группа Катран аҿы даан, лаб рахақәиҭраҿы далахәын, Ануаа рхәаҿы ахақәиҭраҿы далахәын, Кәачара ахақәиҭраҿы далахәын. Лабра аныргоз инаркны, ҩыџьа ҳаҷкәынцәа ҳцәалахьеит убысҟаны. Иара дцаны ҳаҷкәынцәа алган иааигеит. Зегь рыла иласыз ҷкәынан Ҭенгиз. Сынтәатәи аицлабра иаднаԥхьалеит абжьыуатәи акомандақәа 10. Азеиԥш ихшьалақәа рыла афинал аҿы аԥшәмацәа ирыццәырҵит Мықәтәи акоманда. Ахәмарра алагамҭазы ашьапылампыласыҩцәа жәылара рцәыуадаҩхеит, адәаҟны ақәа уншьҭахь аӡҭачқәа рацәахеит. Ахәмарра актәи азыбжа ахыркәшамҭаз акомандақәа мпыл-мпылк ирхашәалоит. Аԥшәма Кандид Бебиа Мықәтәи Ахра Асланӡиа акака ҭадыршәит. Абри аҿар еидызкыло иахьа иҳамоу ҳара ҳашьапылампыласра атурнир хәышықәса раԥхьа еиҿаҳкааз ҳамоуп. Ақыҭаҿы инхо аҷкәынцәа арҭ аҽазыҟаҵарақәагьы имаҷны ирымоуп, аҽазыҟаҵахагьы рымаӡам, ижәбоит, аха дара ампыл, ашьапылампыл шеилыркаауа, ибзианы ишыхәмаруа убаратәы иауп. Ну, ҳара Кәтол аҵахарақәа бзиа ҳбаӡом азыҳәан, уажәы аиааира ҳазлаҿу ала ҳаиааип ҳәа сгәы иаанаго. Ҭенгиз Бганба иаҳәшьа аибашьра аветеран Мариа Бганԥҳа есышықәса аицлабрахь дааиуеит, азҿлымҳара аҭангьы дахәаԥшуеит. Закәызаалак аспорт дазҟазан, аха еиҳарак афутбол бзиа ибон, амбахьчаҩысгьы даҟан, иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа Аҟәа ианыхәмаруа 1966 шықәса рзын Аҟәа аиааира ргеит, иреиӷьу авратар ҳәагьы, амбахьчаҩ ҳәагьы убыс ихьӡ ршьеит убысҟан. Ахәмарра аҩбатәи ахәҭалагамҭаз Кәтол ахаҭарнак Славик Ҭаԥаӷәуа Мықәаа рымба мпылк ҭаиршәуеит. Хара имгакәа асас Лаша Бабыгәлеи алҵшәеи ҟареитәит 2-2 ҳәа. Ахәмарра иазыԥҵәаз аамҭа анынҵәа, аӡбаҩцәа акомандақәа ирырҭеит алшара 11 метра бжьаҵаны акшара. Ари аҩыза аҭагылазаашьа зауз аԥшәмацәа рхы иархәаны мпылк рыҩрмыжьит. Аицлабраҟны аиааирагьы ргоит Кәтолаа. Ҩышықәса ҵуеит абри асоревнование сҽаласырхәуеижьҭеи. Ҳгәырӷьаҵәа ҳасуеит, иахьатәи амшгьы ҳԥырхагахеит, егьеит, аха ҳгәырӷьаҵәа ҳгәы ҭыхны ҳаныхәмаруа, ҳахәмарит, ҳаиааира ҳгеит. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». «Пума Ран Краснодар» захьӡыз аиндаҭлара иалахәын Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Лолита Назарс лкоманда. Актәи аҭыԥ лгеит Валериа Кәакәасқьырԥҳа, дыҩит 10 километрак. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак аҟны ирыдыркылон ҳтәыла аспорт ашьҭыхраҟны зџьабаа рацәоу азыҟаҵаҩцәа, иагьранаршьеит аҳаҭыртә хьыӡқәа. Аспорт комитет еснагь аиҳабыратә категориа иаҵанакуа аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи русура ҳаҭыр ақәҵаны иазнеиуеит. Убас зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩцәа ҳәа ахьӡ ҳаракқәа рыхҵан агимнастика азыҟаҵаҩ Валентина Михеевеи аӡсаразы азыҟаҵаҩ Виктор Задорожныи. Мы не всегда, может, всё успеваем, но тем не менее стараемся по возможности, чтобы видеться с вами, общаться с вами. И, учитывая ваши заслуги, учитывая всю ту работу, которую вы выполняли, мы хотим вас поблагодарить. Виктор Дмитри-иԥа Аԥсны диит, абаҩрҵәыреи аспорти афакультет алаиҵара анхиркәша, аӡсаразы азыҟаҵаҩыс аусура далагоит. Иахьа уажәраанӡагьы иус нижьуам, бзиа ибаны даҿуп. 1991 шықәсазы иреиҳау азыҟаҵаратә категориа ианашьан. Уажәы Аҟәа иҳамам аӡсарҭақәа, уи азыҟаҵаҩцәа рус аруадаҩуеит. Валентина Елиа-иԥҳа Михеева Урыстәыла аҵара дҭан, аџьа аветеран, акробатикеи агимнастикеи рзы Аҟәатәи аспортшкол азыҟаҵаҩ, еизылгеит абатут аҟны аԥаразы раԥхьатәи акоманда. Уи Асовет Еидгыла раԥхьатәи аиндаҭлараҟны аԥхьахә ҭыԥқәа зегьы агеит. Қырҭтәыла аспорт еилакқәа изныкымкәа лҵаҩцәа уахь илышьҭырц аҳәара ҟарҵон, аха лара мап рцәылкит. Лааӡамҭацәа еснагь Аԥснытәи акоманда ҳәа ахьӡ аҭаны иқәгылон. 40 шықәса инарзынаԥшуа имҩаԥылгоз лусура иалагӡаны 600-ҩык аспортсменцәа лнапы иҵыҵит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы еиуеиԥшым аиндаҭларақәа рчемпионцәа. 1994 шықәсазы Аҟәа ақалақьтәи администрациа акультура аҟәша инспекторс даҭан. 2000 шықәсазы хатә гәаԥхарала уи аусура нлыжьит. И по детским соревнованиям призовые места. Вся спортшкола была моими грамотами и дипломами. Валентина Михеева, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Баграт Хәытава аҳамҭа ианалшьеит. За ваши старания и за честность. Аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа аспортсменцәа даҽа ааӡарак рыман, асовет аамҭа иамаз аџьбарара урҭ ирныԥшуеит. Дара рыԥсҭазаараҿы ирбахьоу абзиареи ацәгьареи еиҟароума уҳәаратәы иҟоуп, гәеизҳарасгьы ирымоу акоуп, рџьабаа алҵшәа шамоу анырбо. Ҳара ирзеиӷьаҳшьоит ашықәс рацәеи агәабзиареи. Ҳара еснагь ишәыдаагалоит аспорт жәабжьқәа ирызку анҵамҭақәа. Убас уажәы ишәҳарбоит анапылампыл аветеранцәа злахәыз аицлабра. Сынтәатәи иаарту амҵәышәымпыл турнир еизнагеит быжь командак, Аԥсни Урыстәылеи еизго иреиӷьу амҵәышәымпыласҩцәа. Аветеранцәа рыбжьара ари аицлабра сынтәа ииубилеитәуп, хәышықәса ҵуеит Аҟәа еиҿыркаауеижьҭеи. Инал Укаша усмҩаԥгатәуп. Иазгәаҭатәуп арахь иааз акомандақәа Асовет Еидгыла аамҭазы ишьақәгылахьаз шракәу. Это все ветераны, которые участвуют в чемпионатах мира и Европы по возрастным категориям. И турнир как бы считается одним из крупнейших на бывшем постсоветском пространстве. Здесь собираются все любители, бывшие все спортсмены большого-большого спорта. Лучшие четыре команды будут играть в финале плей-офф, где будут разыгрываться первые и третье места. Атурнир аартра иалахәын аспорт еилакқәа рхадацәа, Аԥсны амҵәышәымпыл афедерациа аиҳабы Ҭемыр Бганбеи, урҭ амҵәышәымпыласҩцәа ирыдырныҳәалеит ииубилеитәу аиԥылара. Пусть победит сильнейший, обыденные слова, но я вам хочу просто сказать от души спасибо, что вы очередной раз сегодня с нами. Здесь появились новые лица. Вот я очень рад, у нас Иван Грозный с нами. Спасибо. Аицлабра аартуа даҽа ныҳәак еицызгәарҭеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза Станислав Сущенко 80 шықәса ихыҵра. Аԥсны амҵәышәымпыл аизырҳараҿы акыр шықәса аус зухьоу, иара иахьагьы уи иацызҵо дыруаӡәкуп Сущенко. Иазгәаҭатәуп аицлабра дшалахәыз Волгоград ақалақь ахада Андреи Косолапов. Иҟоуп есышықәса аныҳәатә еиндаҭлара иаҭаауа, урҭ дреиуоуп Краснодартәи акоманда азыҟаҵаҩ хада Иури Голубев. Иара иҳәеит Аԥснытәи аспортсменцәа рҟазара акырынтә ишеизҳаз. И вот с 2000 года я здесь каждый год, без перерыва. Последние вот 2-3 года вот турнир, посвящённый освобождению Абхазии, Сухуми. Мы приезжаем на этот турнир. Хочу сказать, что за последние вот эти вот 15-17 лет команда Абхазии поднялась. Выросли молодые ребята. Работа проведена такая серьёзная, видно. И в сегодняшний день она играет со всеми наравне. Кисловодсктәи акоманда акәзар, ҩынтә ари атурнир аҿы актәи аҭыԥқәа гахьеит. Борис Сипатов ԥшьынтә Аԥсныҟа даахьеит. Ҳаиҿцәажәараҿы иҳаиҳәеит зыҩаӡара ҳараку апрофессионалцәа аветеранцәа рыцеиндаҭлара шыуадаҩхо, насгьы Аԥсны рыҟазаара шыргәаԥхо. Турнир по организации очень высокого уровня, но сейчас я вижу, со своей командой я не просто, я даже в призёры не пробьюсь, потому что уровень турнира очень поднялся. Приехали люди такие, которые играли за сборную России, за сборную Советского Союза, мастера международного класса, мастера Советского Союза, это немаловажно. Один играет у вас мастер Советского Союза, то есть уровень турнира настолько возрос, что, ну, к сожалению, первое место для нас не светит. А в Кисловодске мы постоянно их приглашаем, мы проводим турнир в Кисловодске. Да, они приезжали и нас обыгрывали. Атурнир еиҿыркааит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны амҵәышәымпыл афедерациеи, иара убас Краснодартәи аолимпиатә академиеи. Зҽалазырхәыз зҭаху даара ирацәоуп. Сынтәа, нас, бжь командак ааит сынтәа. Иҵегьы аҭел иасқәозгьы ҟалеит, аха ҳара усҟак амч ҳамамызт рыдкылара, насгьы хәымш рыла ҳахьӡаӡом, абас иҵегьы ирацәахазҭгьы, нас, командак рҽаладырхәит. Насгьы ари ҳаицлабрақәа сынтәатәи ирызкуп, аиааира амш изкын сынтәа. Ҽааныкгьы убри ҳгәы иҭоуп, убыс еибаҳҳәеит, 25 шықәса ахыҵра аиааира иазаҳкуеит ҳәа. Екатеринбургтәи акоманда еизнагеит хыԥхьаӡара рацәала Урал иаҵанакуа иреиӷьу аспортсменцәа, дара рхы рыладырхәуеит Урыстәыла имҩаԥысуа аиндаҭларақәа зегьы. Очень нам всё нравится. Огромное спасибо нашим друзьям с Абхазии, Сергею Сущенко обязательно. В прошлом году мы заняли второе место, в этом году рассчитываем выиграть всё. То есть мы всегда только рады встрече со старыми друзьями. Уажәы аԥшәмацәа ирыццәыӡит Екатеринбургтәи Меркурий аспортсменцәа. Аветеранцәа ахь ракәазар, ҩ-таимк 15-15 минуҭ ихәмаруеит. Амҵәышәымпылтә клуб Аҟәа ахаҭарнакцәа ракәзар, макьана ҩ-хәмаррак мҩаԥыргахьеит, Краснодар рҿы 51, 51 ҳәа иаҵахеит. Дара ҩынтә ари атурнир аҿы аԥхьахә хада ргахьеит. Рыҩаӡара акомандақәа иаауа иаҳа-иаҳа иацлоит, нас ҵыԥхгьы, сынтәагьы Екатеринбургнтәи акоманда иҟоуп, Кисловодск, Славянск, Волгоград, Черкесск. Краснодар атәылаҿацәҟангьы имҩаԥыргоит ветеранский турнир ҳәа изышьҭоу, нас ҳаицыхәмаррахьеит, ҳаиқәшәахьеит, зны ҳа ҳаиааиуеит, зны дара иааиуеит. Иманшәалам акомандақәагьы ыҟоуп ахәмарра аганахьала, аха Ҳаицлабуеит, аиааирагь ҳгап ҳәа сгәы иаанагоит. Екатеринбурги Аԥсни реиԥылара хыркәшахеит 52-52 ҳәа асасцәа риааирала. Анаҩс Аҟәа Черкессктәи акоманда 52-51 ҳәа ириааиуеит. Аицлабраҿы зҽалазкааз акомандақәа ртәы шәҳардыруеит иааиуа ҳдырраҭараҿы. Абарҭ ажәабжьқәа рыла еиқәыршәан уахатәи ҳҭыжьымҭа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Ҳдырраҭара хыркәшауа ишәыдаагалоит Бзыԥҭа имҩаԥысыз аҽырҩра иазку инеиҵыху анҵамҭа. Бзыԥҭатәи аҽырҩырҭаҟны хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра еизеит. Сынтәа иалахәу акомандақәа маҷзаргьы, ахәаԥшыҩцәа аныҳәа ду рзыԥшуп. Есышықәса еиԥш уажәгьы аҵәеигәыдҵара, аҽыла ампыл асра, аҳәаҟьара уҳәа реиԥш иҟоу ахкқәа рзы аиндаҭларақәа мҩаԥысуеит. Аиааира амши Гагра араион ахақәиҭтәреи ирызкыз аҽыбӷаҟазаратә ныҳәа хацыркын аҽцәа рпарад ала. Ахәаԥшыҩцәа идырбан аԥсуаа еснагь ҟазарыла рхы ахьаадырԥшуаз аҳәаҟьареи ԥсыуала аҽырхәмарреи рыхкқәа. Советского Союза. Иазгәаҭатәуп аҳәаҟьараҟны дышҳамоу Аԥсны ахьӡ ҭызгахьаз Асовет Еидгыла ачемпион, аспорт азҟаза Золотинск Аншба. Ари аиндаҭлараҟны аԥхьахә ианаршьеит Ҭенгиз Чычба, Гагра араион. Анаҩс ԥсыуала аҽқәа дырхәмарит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Мираб Аргәын, иара убас Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Оҭар Ҷанба. Ԥсыуала аҽеилаҳәашьаз иҷыдоу аҳамҭа ианашьан Мираб Аргәын, еиҳа аҟазара ааирԥшит лхы-рхаҭарнак Оҭар Ҷанба. Напы рзеинаҳҟьап аспортсменцәа, урҭ иранашьоуп аԥаратә ҳамҭақәа. Оҭар Ҷанба аҽыбӷаҟазараҟны иџьабаа рацәоуп, иахьа иазыҟаиҵо акоманда араҟа иқәгыларан иҟоуп. Аԥсуа итәы дҽыбӷаҟазазар, иҟамчы, икәадыр, иаԥсуа кәадыр, ԥсуаҵас деилаҳәаны дҽырбо дааиуазароуп ашҭаҿ. Ажәытәан аҽыбӷаҟаза ашҭа дааҭалар азарҳәо ашҭа иааҭалон рҽыҩҷкәынцәа аҽаҟәаҟәа иқәгыланы. Иахьа даҽа аамҭак ҟалеит, уигьы уацныҟәароуп иҟоу аамҭа. Хар ҳамаӡам, ҳабзиоуп. Аҿар изҳарҵо ампыл иасуеит, аҵәеигәыдҵа ихәмаруеит, иҽыҩҷкәынцәоуп, ԥсуаҵас ихәмаруеит, иаҿуп, иаҳҵоит, ҳаԥхьа азы ҳҽазыҟаҳҵоит, иҵегьы еиӷьны, ҽаанбзиала инеиша, абзиара рықәны Анцәа иҟаиҵа. Ҳгәы азыҟоуп, даара ибзианы амҩасшьа бзиоуп, аҽырҩрақәа уажәы иалагоит, ахәмаррақәагьы, амра бзиоуп, амш бзиоуп, аҵх бзиоуп, зегьы бзиоуп, машәыр рықәымкәаны, аиааира мш рыдныҳәаланы, агәабзиара рыдныҳәаланы, иҵегь ҳаԥсынра, иҵегь еиӷьны, иҵегь ҳаԥхьа ҳазхәаԥшуа зегьы абзиара дуӡӡа ирԥеиԥшны ажәлар ҳаԥсынра Анцәа иҟаиҵалааит. Раԥхьатәи аҽырҩра 1200 метра ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал ахраҿа агара иазкын. Иалахәын хҩык аҽцәа. Араҟа аԥхьахә агара илиршеит Џьырхәа ақыҭа ахаҭарнак Падучев Артиом аҽы Загидон. Аҽырҩрақәа рыбжьара ишаԥу еиԥш имҩаԥысит аҵәеигәыдҵареи ҽыла ампыл асреи рзы аицлабрақәа. Сынтәа аиааира агара рҽазыршәеит ҩ-командак, Лхааи Гагра араиони. Аҵәеигәыдҵараҟны иаиааит Гагратәи араион. Аҽырҩрақәа ирыцҵан, Сандро Озган дзықәтәаз аҽы Проспект акраамҭа ирзеиқәкуамызт, алеишәа ҳнарбеит. Ианеиқәтәа, Гагра араион ахақәиҭтәра иазкыз 1400 метра аҽқәа дәықәҵан. Дима. Араҟа аиааира агеит Валери Камлиа иҽы Проспект. Абри аҽы зыхәыҷыз, аҩны исааӡеит сара. Ара иит, ара исааӡеит. Абыржәы, вот, хынтә иҩуеит. Хынтә иҩуеит, хынтә иаиааихьеит. Алеишәа макьана хәыҷык игаӡами, нас, ҩышықәса ихәымзароуп иахьыҵыху, маҷк игаӡоуп. Нас хәыҷы-хәыҷы ҳазнеиуа, нас иаргьы ҳзыӡырҩып, ҳаргьы ҳазыӡырҩып, ус. Аҽырҩрақәа рымҩаԥгара ҳара ҳзы итрадициа бзиоуп, уи иахәаԥшырц есышықәса иаауеит Аԥсны анапхгара. Иара убас аусмҩаԥгатә иаднаԥхьалоит имаҷымкәа аҳәаанырцәтәи асасцәа. Убас сынтәа аныҳәа даҭааит Франциа аҽқәа зааӡо асас, иара убас есышықәса аҽырҩра иаҭаауа Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Константин Затулин. 1600 метра аҽқәа дәықәҵан Аԥсны зхы ақәызҵаз афырхацәа рыхьӡала. Аиааира геит Аԥсны Ахада иҽы Фаренгеит. Дан старт скачки на 1600 метров на приз памяти погибших в Отечественной войне народа Абхазии. Это 10-е. Сара есышықәса аҽырҩра сауеит. Ара далахәуп сара сан лашьа. Уи ихьӡуп Анзор Саманџьа. Сара даара исгәаԥхоит аҽырҩра, сҩызцәагьы аауеит. Анаҩстәи аҽырҩра рхы аладырхәит хәҩык аҽыбӷаҟазацәа. Актәи аминуҭқәа инадыркны зегьы ираԥнагеит Беслан Кәарҷелиа иҽы Бартоломеи. Ус афиниш аҟынӡа инеиаанӡа аԥхьаҟа аӡәгьы дамышьҭит. Сохраняя своё преимущество. Второе место занимает Офицер Кинсон и третий Солидный. Бартоломеи иахьӡуп, американецуп. 2007 года, 10 лет ахыҵуеит. Абас ибзианы изыҟаҳҵеит. Атренер имчала ҳазегь ҳаидгыланы излаҳалшоз ала аус ҳаицхыраан иаҳуеит. Абар, нас ижәбазоуп, актәи аҭыԥ алаанскылеит. Ахәмаррақәа ирыцҵан, ҽыла ампыл асраҟны 15-7 ҳәа аиааира агеит Гагратәи акоманда. Лхаа ирылшоит Гагра ампыл рымхра, аха уи ампыл ааигәара иааҟалаз Ҳалуашь Џьамал имарианы ампыл аҭаршәра илшоит, лхаа рымбаа. Илахҿыхны, ԥсыуала еиҿкааны имҩаԥысуеит аҽыбӷаҟазаратә ныҳәа Бзыԥҭа. Аҵәеигәыдҵареи ҽыла ампыл асреи рҟны аҽыбӷаҟазацәа рхы бзиаӡаны иаадырԥшит. Уажәы аҵыхәтәантәи аҽырҩра иаамҭоуп. Дан старт скачки на 2000 метров. Ари аҽырҩра иалахәын Аԥсны ииз ашьа цқьа злоу аҽқәа, иҩуан Аиааира амшныҳәа иазку ахраҿа ахьӡала. И побеждает скачку Самсой Шурец, на втором месте, на третьем Раскат. Ахраҿа хада иаԥсахеит Милор Шәлымба иҽы Саншаи Шорец, Гагра, аҽыбӷаҟаза Ислам Едлухов. Ҳтәылаҿы аҽыбӷаҟазара аҿиара аганахь ҳахәаԥшуазар, аҭагылазаашьа бзиоуп. Ҳара ҳаҽқәа иреиҳау Урыстәылатәи аицлабрақәа ирылахәуп, иагьааныркылоит аҭыԥ бзиақәа. Ҳақәҿиарақәа гәазҭаз Франциа ахаҭарнак ари аиндаҭларахь дымҩахыҵит. Уи адагьы аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра игәы иҭоуп. Аԥхьара ҳарҭеит Франциаҟа аҽыбӷаҟазара спорт имҩаԥырго, ҳара ҳшыҩцәоуп абра рҽаладырхәратәы, Франциа иҟоу аҽыбӷаҟазара спорт иалоу ара рҽаладырхәратәы Аԥсны имҩаԥааго абри аҩыза ахҭысқәа ҳәа абас ҳаицәажәеит ҩажәак-хажәак рыла, нас иҵегьы иааиқәыршәаны программа ҳасабла иааиқәыршәаны, иааиҿкааны, убри ҳхы иаҳархәратәы, уахьгьы ҳцо, арахьгьы иаауа, убас аус мҩаԥгатәқәа бжьаҳҵараны ҳаҟоуп. Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә федерациа ахада Аслан Камлиа аныҳәа амҩаԥысшьа ахәшьара аҭо иазгәеиҭеит, аҽыбӷаҟазацәа рхыԥхьаӡара ишеизҳауа, аихьӡарақәа шаадырԥшуа. Аԥсуа абри иқьабз иаҵанакуа имҩаԥаҳгоз рызегьы зызку иахьа аныҳәоуп изызку. Аныҳәа алԥха рыманы Анцәа иҟаиҵааит, сара раԥхьа ргыланы сыгәы иахәо иахьа есышықәса хәыҷы-хәыҷыла ҳаԥшӡахо ҳалагеит. Иарбан ԥсыуа ныҳәазаалак аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа рыла идырԥшӡон, ихадырҭәаауан. Аҽааӡара ҳауа ажәлар пату ақәҵаны иныҟәыргон. Абасала, есышықәса еиуеиԥшым ақыҭақәа рҟынтә ауааԥсыра еибабоит Бзыԥҭа, рыԥсқәа ршьоит, изызҳауа абиԥара адрыԥхьалоит. Очередной скачки. Спокойно мяч.